Wangalizi wandzani wahe matangazo yahanyu yahe Ortega Live, hama ndeli mzonao, ngasi ndasi na Mahamoud Sabiu ikao yo pora Mahamoud Mohamed ikao yo udjulwa ha dzina la Mahamoud Sabiu. Mahamoud Ali Mohamed, samahani, ikao yo udjulwa hakuu ha dzina la Mahamoud Sabiu, ritamani, ndeli mwanisi kwa leo, pvanu tso mzuyo biro he pvanu, yeri asimba bila sina harumwa yinu muheyo, mana sa takriban ntsihu nne pvanu, bei yahe mafura yaheya kabisa, harumwa entsi ya Komori, itsongeza, ezina wilizi yapvo ngeri djari mwone ha casquette mbili, mana woyi ndelo mana yo shirika la CBR tsina, woyi mtaalamu wa akiba harumwa entsi, yapvo nge idjoka yo kosa, eka ridjamwona, itsitambika mbapvi matangazo yanyu, he, Ortega Live. Yapvo ngandani, Mahamoud Sabiu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yapvo nge pvasa ulosa wakati, mana kana ulosa wakati, mana eredjubia haku, kana ulosa wakati mwindji. Tsingaze mse suala mwando, sa takriban ntsihu nne pvanu, nda ntsihu ntsanu, bei yahe mafura ipanda kabisa, harumwa entsi yatru ya Komori, itsongeza, ezina wili ziheya. En tant que mndru wa akiba, hau en tant que raia, hau en tant que dhwamana wa shirika, ezindrongoo zinu huzirenge namnadje, omheyo kabisa wa eze bei zahe mafura. Hamono kaya yo, hele mafura yaheya, kadjastahiki. Mtsumba kaya kadjakilazimu wandru waheze bei yahe mafura. Sha he heli yaheya kadjastahiki. Ukaya iheya hadju, hadju halisi. Wandru wadjo kafikirilia namna ndo wadjira hano heza mafura heli kesi yaheziwa. Na wapviri mapoto mendji ukaya, hutso dubia maraya hedi yo katsina uprevene, mono kawadjafanyishiha udhwamana, heli za ndrongoo zindza pvira. Mahamoud Sabiu, pvanu wa sirikali wadjitamka, wonesa pvanu heza ze bei, kwadjadjo sula la wasi wadjo heze bei. Sha inu idja he nkodo ya Ukraine na Russie, nde yasongeza leo, bei he mafura he, mndru wa madawa, mndru wa akiba, mndru mtaalamu wa madawa, mndru kawopvira, harumwa ze ntsi za dunia. Udjo tamka dje harumwa le suala hili. Yo, sur les embargo, le nkodo ya Russie na Ukraine. Izo nizo sirikali waonesa. Izo rizipasa nda. Ngwonesa ka Ukraine ndo mana kawe, ele gashi lo rengwa pvo. D'accord, d'accord. Aha, epvanu, ezi ndrongoo zinu zireme entsi ya Tanzania. Eka ireme Komori, nkodo inu ya Russie na Ukraine. Na ze conséquences za hadja harumwa ye gashi. Yapvo ika lazimu uke sisi nde, tsi nda sibahi, yapvo hata Tanzania ika lazimu uke ngwa harumwa ze taabu zinu. Ika lazimu hata Inde, walo karibu na Russie, walo wandzani na Russie, pvao wake harumwa ze problèmes zinu. Ngoshindo neleze namna dje ka ngapvo wandru washinda wahundra namna ya hafifu ya ungalia taabu inu ya hadja, he uparise mafura, sisi tso ushinda. Bon, na ntso shileza ambao kaya, ntso ke nde nkodo ya Russie na Ukraine. Kaidjaka lazimu ke mafura he heli yahe. Ntso nika mifano, ka mimi juzi pvanu tsidja djana, tsika, juzi tsishiya kama ngwahezao pvao, he taabu ya uhundra mafura, nuko tsuheza, heze 44% rahezizwa hunu. Parce que hunu rahezizwa 25% harumwa ye essence, 40% harumwa ye gashi, maranya warumiao upiha, 44% harumwa ye gazwali ya sisi, mabahazazi rumiao hufanya zi hazi zahatru. Na wo kwatsuheza heli. Donc, apvo washindwa hundru namna ukaya wasahilishe maranya. Haudunga ze conséquences za izo no ambao kade, izo sekelo ambao kade nkodo ya Russie na Ukraine. Badi wadjo pvaza madzina mendji nkodo inu. Imana hindri ni Tanzania, wo wasise bei ya mafura. Wafanyadje? Apvo ntsu kandza nuhelize ukaya, na watsi zingarele djimbo ilo ukaya nde nkodo ya Russie na Ukraine yatsongeza zinu. Ngwaona mavu, wo kwadjo wendesa zindrongoo zinu, kwatsudjo wendesa zindrongoo zinu. Pvanu ngarihezao ye mafura 44%. Pvanu mafura, apvo tsi nda izo bahi ukaya, apvo ye akiba pia. Ngedjoka udja indje udziro, maranya ngwadjoka udja watambihe, ha ze conséquences yahe mafura yangu yaheya. Wandru pia ngwadjo uheza, hauka kapvatsi mndru tsorumia mafura, pvamwezi haza. Déjà pvo rono ye mataximan. Apvo ngapvo wasa wadjo udunga, hata mimi, harumwa ezi hazi zahatru, ngamdjoka obligé niheze ze bei. Donc, urenga le djimbo linu la ukaya, nde nkodo ya Russie na Ukraine yatsongeza zinu, watsongeza waheza, ndo waheza inu. Lo djimbo mbi. Lo djimbo litsonidjia o mashishioni. Na wamdjo eleza kwa mwandzo eleza maneno. Releze, ili wala, nasi, na wadunga welewe, ndo welewe. Sirikali ngwarambia ukaya mana waheza wo, ndo ukao, hydrocarbures, Comores Hydrocarbures, li shirika la sirikali, ngalifanyao perte. Wareleza, wakati iyo, no ukaya, ye meli yadja juzi, 25 mai, ye perte yafanyishiha, harimwa ye meli, mafura yadja, harimwa ye meli ya 25 mai, 3 milliards 151 millions. C'est-à-dire, ye shirika la hydrocarbures, eka wendo huza, wahuza heze bei zilio leo, wafanya perte ya 3 milliards 150 millions. Donc, wamba ka si sur les mains wafanya perte, apvo ngarandzao riheze ze prix, maraya walipve ze perte zinu. Sha tsi djau. Tsi djau. Uka maraya tsi ndo ka lazima walipve ze incompétences zahao. Maraya tsi ndo ka lazima walipve incompétence ilo hydrocarbures, incompétence ilo hydrocarbures. Yo ngiyo sirikali. Imana hindri ni wakati ye bei yaka hafifu, yahe le gashi harimwa dunia, ratsusisizwa ye bei. Mana leo ramba uka ngiyo hadju, hadju, haku, haku, ngarihezezwa bei, hauka ne nkodo ya. Mana eka kweli ngaridungao izo, apvo natsudunga, naduhezezwa nusisiwa. Nusisiwa. Sha mi ntsushinda naamini ukaya, izo zafanyishiha, zifanyishiha heli ya lazimu. Kazifanyishiha heli ya lazimu. E perte, Comores Hydrocarbures, wazi wambao uka ngwafanyao, nde mana wahezao zinu, ngapvo problème. Ntsuamini ukaya, ngasi pvo urantsi wangu wanu, wadje warambe ukaya, ngarihezao heli inu, hau compenser de perte. Ngapvo zindji za udjeleza, raha ridja waswili pvanu. Sanda niko shinda wafanya made wananya, gouvernement zindrwadji, zindrwadji. Hauka wo wafikirio maraya. Hauka wo washindo watia ndrongo ndziani ya ukaya wandru watsi taabishe hakwe maraya, hezi tabu zinu. Na ntsuamini ka gouvernement yahatru ngwazifikirio zinu. Kwa wazifikiri. Apvo ya uheza bei inu, wadjoka walitsengelea, beka hinga tsukufanya, bani ngatsukwandza riheze. Sha watsulinda waheza, halafu, ai! Bali ze taximan ziheza, hinga tsukufanya. Apvo maudu wadjo ndjia wahe mikate, wadjo ndjia ho mtsanga, donc, wafanya madhwamana mana, kadjaka lazima zipvire heli inu, na kwadjaireleza ye mana waheza 44% ye gasoil, na ye augmentation inu kaitsi justifiée. Kaitsi justifiée. Ngapvo ndrongo zindji zafanyisha nayi, zadani. Pvanu gashi yoka hali, tsongeza djaru kweze ze bei, uka ngarihulao, ngarihulao, ndo ngarihulao nayi. Ngarihulao nayi, uka ze contrat zafanyishwa iho. Wakati waka ula colonel Abubakar yakao, waka rikana mkataba, raka uhula na prix yaka fixe, raka usaidiwa, kawadja kuka na problème. Mara mgomri hadja, rielewa ukaya wakati yakao, ze ndrongo zika henda, hata wakati yakaurwa hantsi mapesa. Apvo mapesa yao, ka lazimu ke idje ishinde iwaswili ya mwa, djari djidjayi. Mara mgomri ya roha ya handzo ndo shatwiri. Handzo ni sirikali. Mapesa yarumia, yaswarifiwa namna yani. Non seulement swarifiwa namna yani, sha hata ila contrat yaka yarinika stabilité ya mo hunde mafura, ibadiliwa. Ibadiliwa nando. Katsudjuwa. Harimwa dori. Yapvo si karidjo hula. Hauka ngarihulao, ngarihulao ha fikira zindrwadji. Epvo, shatwiri ya roha idja Rusia ha, ya ndjia. Ha changer contrat, hau kadja changer contrat. Ngatsukwenda, heli rihulao, karitsina maîtrise, heli rihulao. Zo nde za handani. Donc, udjumkinisha ke ngarihulao, hanuka, ngarihuzwao namna ndziro rahana liraka. Wakati wa Abubakari, Ele raka uhula, pvanu raka udjuwa pvanu rihulao. Pvanu pvangaru, inga rihulao nando. Kweli wa Mungu arihulizao, hebe yaka lazimu rihuliziwa, baike, gashihe wadjuwa. Pvanu pvaha rambia ukaya, warambia ukaya, enisa pvwa djameli yao. Emali irumishihao hydrocarbures, ha uswarifu emeli ila, warambao 594 millions. Enisa pvwa djameli yao, emali irumishihao hydrocarbures, ha uswarifu emeli iyo 594 millions. Yo mendji. 594 millions ya shirika ndzima, ha uswarifu meli ya mafura. Na iyo ngendji ya maze perte. Pvanu ngapvo ndrongoo zindji yaka lazimu zifanyishihe, ha ureme marainya, avant ya waswili yapvo. Djumkinisha kangwa, na ritsofanya hama Tanzania. Na risiseze, na ritoze nyushuru. Uka ngapvo 1 milliard 950 millions za nyushuru. Yo nde mapesa yarengwa harumwa emeli ya djuzi. Na ripvoko, ritowe ripvunguze mbapvi, iyo djo kesho ripvunguza pourcentage nkonko inu. Na hangalie, pvanu mali yaswarifiwa ni hydrocarbures, nkonko ndi, warumiao 594 millions, swarifu meli ndzima. Donc, ngapvo ndrongoo zindji zilo flou, ikao itsongeza uka mimi ntsukubali augmentation inu. Mimi ntsukubali augmentation inu. Et puis, mwishele ukaya riparo saidiwa. Riparo saidiwa na ntsu pvala mbwisa wala Emirates, au tsidja, sha ndziza sha ribwiza ukaya, waka udjuwa kanga tuka udja harumwa taabu. Heza ndrongoo zinu, wanika chèque nkuu, wabaka inu, yo msaidiani, mdje mcompense ze pertes. Heli mhula we gazwali. Emapesa ngonda. Hauka emapesa yaka lazimu itoshe, rishinde ristahamili mwaha tsena, avant kudja riheziziwe deni. Donc, ngapvo ndrongoo zitsongeza ukaya, mndru katsuamini ukaya, ze ndrongoo zinu zifikiriwa hela lazimu, yebe, mhezo wa hega shinu, kedjaka lazimu ike hena. Ntsomba uka kapvatsi guerre, ngapvo guerre. Ntsomba uka guerre yo ketsina conséquence harumwa ele gashi, ngiyona, sha tsi heli. Ngapvo ndrongoo zindji, zionesa ukaya, ngapvo mavu dhwamana, ngapvo incompétence, zifanyishihao, hadjuwa iho, na pvo ike incompétence zifanyishihao iyo, apvo ndo wandru hantsu apvo, wandru hantsu apvo, hantsu na wandru ma incompétent, na izo tsi ndrongoo ikao, tsi, amzambo leo, sha, mtso continue zamba, kwatsu rifikiria. Donc, mimi, ntsukubali, mimi, entrepreneur, amono ze conséquences za ndrongoo izo, uka mimi ndrongoo mndru ka obligé niréagisse, mimi mndru wa siasa, amono ze ndrongoo izo, ntsukubali augmentation inu, ketsi justifié. Mara mendji makati yanu ngalonda hafumana usonzubi yagwa. Kandza hamwiso urinike mana we mndru entrepreneur, we mndru wa ankiba. Namnadje, mashauri ndini, ha ufupi mashauri ndini udjoka utowa, no ila ndo mana uzamba ndo, mafura heya, zaulizi heya, yapvo ze ndrongoo pia yapvo maudu, wahe mkatongo djo heza mana ilo wazonesa, wahe umtsango djo heza mana wala mtsango, ngo heza magari, ngo djo heza ni, ye fikira ndini djo itowa, mndru mtaalamu wa ankiba harimwa entsi, djo fikira ndini, no ndo rohe, uno tsinga harimwa crise totale he ntsi, mana. Zandani na waziye no. Na waziye augmentation. Hauka ketsi justifié. Eka kweli ngwandzao, eka wezo nambao, ngwaona uka mwambura, nakubali rafanye audit. Wambie uka, non, tsi ndeheli. Ngarudjo henda rafanye audit. E augmentation ketsi justifié. Na kaitsi justifié uka ngedjo itsi udziro harumwa ankiba he ntsi, ngedjo itsi udziro harumwa maesha ya raiya. Pvanu eka, ndo hama nda zinu. Ngazidjo zitse udziro harumwa zila zaka lazimu rumishe nao, apvo ngapvo problème. Donc, yapvo ngedjo kodja itse problème, sosi ya hanki baba, ngedjo kodja itse problème harumwa entsi. Uka wandru pia ngwadjo heza. Sauti sha ukaya, baike pvo, usuka na masiwa wafanya umkataba wa ndrabo hau daweni sirikali, wa uheza, wa bloquer ze prix heze transport. Sha tsi shaka, Mitsamihuli, wenyima ze taxi wandjia en grève, tsi shaka Dimani washindi wandjia en grève. Yapvo, djo mkinisha ka wasa waoneka, ze mkataba ula, mkataba tsi, ka uka utsu wafanya, haukaya, ha kweli, ze 44% zinu ngazitria udziro, na ze 44% zinu ngazitsi justifié. Mara mendji, mambo tsebe, mara mendji, wakubali masuala ya Ortega Live, mara mendji, apvo nge dozi ya pvanu, mana, suko zubi ya gwa, ngudjo ko mndru wanu, wezinyi wazi, sha, apvo nge, ngarushukuru apvo tsorenga, rasina we, na hutsaha, hana salu sama, sama, ndo kubalia, djari partage, bazi mara mendji.